paˇ-oˬ, bon yehˬ tcuh teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve aˬ ma pa taw le. Yaˇ miˇ-oˬ, aˬ miˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ taˍ ve neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Oˇ paˇ awˬ nyi peuˬ a nyi yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ ve ceuˇ caˬ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ngaˬ ve bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo yawˇ hui leh neˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shaw chehˇ ve htaꞈ nawˬ mawˬ laˇ. Yawˇ hui lehˬ, yehˬ miˉ hpeꞈ lo shaw chehˇ ve yoˬ. Chi ve ceh maˇ heˆ sheˍ yaˇ miˇ-oˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ teˇ pawˆ shiˍ loꞈ-e maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ha lawꞈ, teˇ geh ca nyi shaˍ, bon yehˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ na. Yaˇ miˇ-oˬ, bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, saˍ laˍ htaꞈ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mawꞈ k'aw meuˇ ceh ngaˬ htaꞈ haꞈ ve ceuˇ caˬ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ k'o, yawˇ hui lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, shu mawˬ kuiˬ k'o daꞈ leh, shu maˇ mawˬ ve nyi ma hk'aw lo haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, faˉ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ yawˇ hui awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ kanˉ te g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw chehˇ-a htaˇ k'o, chaw daꞈ chaw kehˬ te chehˇ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon yehˬ hk'aw tawˆ-e k'o, a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ te k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ maˇ uˉ peunˍ g'a tuˬ, kanˉ maˇ te g'a tuˬ, yawˇ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui faˉ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ceh faˉ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'o, hk'a tawˍ leh tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ leh, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh yaˇ miˇ-oˬ, bon yehˬ chi ve teˇ maˬ htaꞈ nawˬ mawˬ laˇ. Bon yehˬ chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ lehˬ, bon yehˬ chi awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ haiˬ te luˬ ve awˬ hk'aw lo yuˬ ponˬ laˇ tuˬ, ngaˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laiˉ pawˆ k'ai peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ, neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha geh lo venˇbaˆ maˇ lawˬ hpehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ yawˇ hui ga piˇ maˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ ga piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'ai peuˬ ve kaꞈ, yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ maˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve aꞈ kehˉ, neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve hkawˇ htaꞈ leuˉ leh na yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ geh lo hpfuhˆ k'awꞈ la ve aꞈ kehˉ, miˬguiˬ ve a loˍ, nyi ma shiˍ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, leuˉ leh maˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, bon yehˬ chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ ve htawˇ, neˇ haiˬ ve laꞈ sheh awˬ hawˉ lo ceh yawˇ hui g'a chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ-oˬ, shaˍ tiꞈ te, nawˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ chi beuꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Oˇ teˇ hk'aˇ lo laˬ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tehꞈ ngaˬ dawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ ve ha lehˬ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ ngaˬ hpeh tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ ngaˬ hpeh tsuhꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ ve awˬ ceˬ te tcuh tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ ngaˬ ca suhˍ la ve, ha lehˬ jaˇ g'a mawˬ daꞈ ve, nawˬ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ ve nyi hk'aˇ suh jaˇ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ mawˬ daꞈ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ htaꞈ pa taw ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ beˬ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ G'uiˬsha geh lo k'awꞈ k'oꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ laꞈ tzuhˆ jaˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ te luˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Ha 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 ha. Nawˬ teˇ g'aˇ ngaˬ maˇ hpehˇ peuˬ yaꞈ nyi. Ngaˬ te luˬ leh ngaˬ ve awˬ taꞈ pehˇ hpehꞈ tcuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ ceˬ ma hpehꞈ tcuh tuˬ yoˬ. hk'a dehꞈ tawˆ-a. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ htiꞈ deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpaˆ daꞈ tuˬ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hk'a dehꞈ hk'aw faˉ tuˬ, miˬguiˬ ve taˇ pehˬ awˬ pehˬ ve tzuhˆ ve, miˬguiˬ ve nyi ma shiˍ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh te k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ te chehˇ ve yoˬ-ehˍ. Oˇ ve ngaˬ te chehˇ ve yoˬ-ehˍ. Ha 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 ha. Ngaˬ te luˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve ngaˬ tiˉ g'awˆ tiˍ-a ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ pehˬ ve tzuhˆ ve haˉ chawˇ haˉ paˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te tuˬ, maˇ daꞈ maˇ na ve buˆ puiˉ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ yeˬ caˆ tuˬ, naˬ ve gawˬ ve a naˍ a gawˬ hk'a biˇ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh tuꞈ hkaꞈ se tuˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ te-a ve yoˬ. Oˇ ve ngaˬ te-a ve yoˬ. Ngaˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ chehˇ-a ve nawˬ a suhˍ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ aꞈ kaꞈ ngaˬ oˇ hk'e hpehꞈ tcuh tuˬ ngaˬ laˬ ve, nawˬ aꞈ taˍ na leh ca mawˬ daꞈ la ve ngaˬ yaꞈ nyi nawˬ aꞈ hpeh te tuˬ te-a ve, awˬ lawn k'o nawˬ aꞈ pa taw laiˉ g'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpfuhˆ k'oꞈ-e ve, ngaˬ ve yaˇ hpehꞈ-aˉ ve kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ jeˆ k'oꞈ-e ve, yaꞈ nyi nawˬ aꞈ laꞈ tzuhˆ jaˇ ve aꞈ pa taw yoˬ ngaˬ laˬ ve. Yawˇ hui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ, yaꞈ taw puiˉ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ keu piˇ-a ve yoˬ. Yawˇ hui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve htaꞈ yaꞈ taw-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ponˬ. Venˇbaˆ maˇ lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ na yuˬ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui venˇbaˆ maˇ lawˬ hpehˇ tuˬ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ faˉ tuˬ awˬ pon, oˇ ve htaꞈ ngaˬ dawˇ law leh ngaˬ te chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve htaꞈ ngaˬ te chehˇ ve yoˬ chi beuꞈ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ga piˇ maˇ g'a tuˬ, ngaˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o, venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ maˇ loˍ-oˬ. G'uiˬsha hpehˇ hk'a laˇ-oˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ gaˬ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ hui hk'aˇ nawˬ dawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ yawˇ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo g'aˇ hteꞈ beˬ chehˇ ve yoˬ. Pehˬ ve tzuhˆ ve taˇ pehˬ awˬ miˬguiˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh te k'ai tuˬ, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ ngaˬ tiˇ pehˍ tuˬ ve yoˬ. Hk'a suh tiˇ pehˍ tuˬ te ve nawˬ teˇ g'aˇ ngaˬ laꞈ tzuhˆ jaˇ ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ tiˇ pehˍ tuˬ laˬ ve mehˍ yaꞈ nyi chaw teˇ hk'aˇ lo. Yeˍsuˆ-oˬ, neˇ haiˬ yaˇ miˇ htaꞈ aˬ ma te laˇ ve naˍ maˇ suhˍ. Yaˇ miˇ naˆ nehˇ te maˇ gaˬ-oˬ, a tcuhˉ gaˬ laˇ sheˍ. Yaˇ miˇ-oˬ, neˇ haiˬ aˬ ma dawˇ chehˇ ve, aˬ ma te chehˇ ve, aˬ ma k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ g'a kaˇ g'a mawˬ laˇ. Chi beuꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ gu na-e laˇ peuˬ. Tu laˇ loˬ. Yaˇ miˇ-oˬ, neˇ haiˬ aˬ ma k'oˆ k'ai peuˬ ve nawˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto piˇ-a. Neˇ haiˬ chi heˍ yuˬ beˬ yuˬ leh, teˇ ceuˬ le le yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ leh g'awˆ tiˍ chehˇ ve chi hpaˇ yoˬ. Yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chaꞈ tsuhˆ ve tiˉ cawˬ ve, daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ pa-oˬ, yaˇ miˇ neˇ haiˬ chi teˇ hkeh htaꞈ tcuh yaꞈ piˇ hpehꞈ-aw laˇ. Hpehꞈ jaˇ ve yoˬ, yaˇ miˇ-oˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ teˇ hpaˍ g'aˇ tuˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ hk'aw piˇ laˇ-oˬ ve, nawˬ vaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ vaˇ pehˍ-a, neˇ chi teˇ hkeh g'aꞈ ba piˇ-a, ngaˬ ve awˬ meh hk'aw. Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw lo neˇ haiˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ te luˬ ve yoˬ. Ve ca ve tcuhˉ-oˬ, neˇ chi teˇ hkeh ngaˬ maˇ g'aˇ g'aˇ ve kaꞈ seˍ liꞈ jaˇ ve ngaˬ g'aˇ ve hk'e te lawˇ lawˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw cuˇ leh g'aꞈ ba piˇ k'o kawˆ jaˇ law yaˇ. Uiˉ hpeuˇ lawˇ, geh daꞈ ca hk'awꞈ k'ai laˇ a moˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, neˇ chi teˇ hkeh yaˇ miˇ g'aꞈ ba g'a-oˬ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh g'aꞈ ba k'o yawˇ kawˆ jaˇ ve law yaˇ. Chi beuꞈ hk'a dehꞈ suhˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ nawˬ awˬ meh meh kanˇ paˆ cawˬ jaˇ law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yoˬ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh, ngaˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ tcuh laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hto piˇ mehˍ. Taˇ leuˇ piˇ sheˍ mehˍ. Neˇ haiˬ yawˇ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo g'awˆ tiꞈ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ.